Wel, dwi'n dal i gicio teiars yn ganol y tractors yma gyd. Mae yna deiars mawr, mae bob seis, rhywbeth i bawb yma. A mae Clive fan hyn. Bore da. Siwmai, croeso. Iawn. Very good, diolch. Diolch yn fawr am y croeso. Wel, mae yna... Mae'n iawn. Dwi'n neud o'n aml, ond mae yna wled i'r llygad am fan hyn, yn does? Tractor i bawb. Os mae rhywbeth mae i bawb lenni de. I ni wedi rhoi lot o pwysles ar 6Ms newi yma. Di hwn yn newydd sbon. Odi, mae nhw mas dyn ni ers beth i 6 i 9 mis nawr. Yn y range y 6M mae 17 o tractorau newid yn ni. A gobeithio bod rhywbeth i siwto pawb den, dyfa? Wel ie, amrywiaeth. A dwi'n gweld y rhifau yma, di hwnna yr horsepower sydd anddyn nhw? Yr horsepower, ie, y horsepower a wedyn mae rhywbeth newi ar y tractors yma ble maen nhw'n gallu boosto hefyd. O, reit. Pa maen nhw'n dod dan straen, dan lot o waith, maen nhw'n boosto 20 horsepower yn extra hefyd. Fel turbo, ond dydy ddim yn turbo. Na, dyw e ddim trwy'r amser. Dyw. Dim ond amser mae eisiau fe. Diddorol. Odi. A chi fel cwmni wedyn, be di'r cwmni wyt ti'n gweithio dda wedyn? Talus Emos ydw i de. Mae 6 depo dyn ni. Narberth, Llallwni, Lemster, Evesham, Kemble a un dyn ni lan yn Olscott. O, reit. A canolbwyntio ar John Deere? Ar John Deere's, ie. John Deere's ran mwyaf. A hefyd, ochr draw i ni, mae Cremers hefyd. I ni'n gwerthu Cremers. A peiriannau o Pottinger a Shelbourne. O, chydig bach o bob peth, ond John Deere yw'r tractor, ie. A maen nhw'n mynd chydig bach yn llai fan hyn. Dych chi'n meddwl bod y tractors yma, dwi wedi sylwi bod peth yn mynd yn fwy, a fel rhywun sy'n byw yn y mynyddoedd yng nghanolbarth Cymru, maen nhw'n rhy fawr. Odi. Syml iawn. Byddwn ni'n gweud dros y blynydde, mae pethau wedi mynd bach yn fwy o hyd. Mae'r peiriannau mynd yn fwy, mae'r contractors eisiau tractors i fynd yn fwy er mwyn cael mynd â nhw a mynd â nhw'n gloiach a wneud mwy o waith yn dyfe. So, mae lle o hyd i'r tractorau bach ar y ffermydd, ond o ran contractwyr, mae pethau definitely wedi mynd yn fwy o seis. Ie. Ond mae hwn yn tractor bach compact. Odi. Wedi compact yn Gymraeg. Ie, odi. Ond ie, achos mae angen, mae'n cythryddo fi, mae bobl ma'n dweud, mae ganddyn nhw bres, maen nhw wedi cael tractor mawr drud, werth miloedd ar filoedd. Ond mae rai chi gael nhw, rhaid? Mae rai cael nhw, os mae rai cael nhw. Odi, mwyn cael neud y gwaith, mae'r tractor no gyda chi os mae ar stop ydy fe. Hollol. So, odi. A mae'r tywydd mor gyfnewidiol, mae'r cyfnodau i wneud y swyddi yma yn fyr iawn, fatha cni iawn. Mae angen... Sa'n bwyd gael tractor ar falt a bod wedi torri nag oes? Na. A diw'r tractor byth yn torri lawr pan mae'n y shed ydw e. So, odi, i ni yn teimlo, ffeindio bod lot o tractor yma yn mynd mas ar eiliad a ni wedi cael blwyddyn bach digon da lanus nawr, de, i fod yn onest. Falch o glywed. A ti mam y wythnos? Mam yr wythnos, odyn. A ti'n gweithio ar bonus wythnos yma? O, dwi'n siŵr bod. Wel, Bydde fe'n neis iawn. Dwi'n eisiau'r bai os ti ddim yn cael bonus. Na. Felly, adael chi fynd, yna lot o bobl yn aros am rhywbeth draw yna. Felly, diolch am ar am y sgwrs. Dim problem. A bob lwc. Diolch i chi. Thank you.